big, go big, go big. Ramahan go big, go big, go big. Ramahan go big, go big, go big. Ramahan go big, go big, go big. Tidur alang lian ni kang sam se do kok pulu tang te alang ni som si bunda toy pen som si alang Tum boy go. BJP go big, go big, go big. BJP go big, go big, go big. Go big, go big, go big. Go big, go big. Go big, go big, go big. Grup da geng so na gari pinjong ya ta la alang tulan plastik bag nang ji ni gi ma pini nilitum lapuson asai deng nangkok lagi nilitum ning duglo nilitum lapuson mathathe lapenitum lapuson klem ji buge nilitum mathathe bon sitame alangli jitu tuliram ronghang ake hai alangli jitu alangli gunda tumhan toisi lapuson si alangli la BJP ben aka prek alangli phan komen ki pidun alangli aning kang sam se do kok pulu tangte alangli lapuson si gunda toy pen lapuson si alangli ki paklem klem lake non ilitum langdam pulu te alangli bithung ben si lapuson nang cheng lo bithung along pusita me alangli pen ankela EPSLC klem bang phu tumphan ke ther ke hap ke theng ke chok ilitum thegon nong lo lasi non bang ke bithung pen anso sesi nang kap si nang extension non bang ke is karbiang long matela itum di furong so pilong sitame ilitum theklong lo non head jong hukum sing teron alangli fan sitame alangli gunda tumphan toisi alangli men sitame lage klang lo ronjit kamsa lapen ke mohon tiso alangli tum ajir po tumben alangli tum gari ben dam se haladak alang ke do hem long dam si ther hap dam lo lage ilitum theklong lo lasi lake meo e labang so alam apen labang so kam labang so ron meo e lasi nilitum ki puji ke lahan lo je tuliram ronghang ke hai nangli kaning je abang ke dam tang afur kimo ASDC pen kansas dikom jitu kache bhong kache theng hemme kache kai lapuson ke nang nelu la swaron ke pivir nang popusi nang ligi pu bon sitame nang like kaning je pen akam ke claim bang ke bregda nang li alam kaning je bang ke ingsam nang po ilitum ning sivet do nang popu sitame nang li arlu pen ke claim thu bang ke nang li ke kachu bhong kache theng ke ther ke hap lapuson si nilitum nang thek don lo lasi nilitum nang li tum lapuson bidi lang no bidi kang lim pen aron re pen ke ther ke hap lapen ke theng ke chok apot nilitum lang fair EPSLC pen sitame nang litum han condemn lo nilitum ning kang samse nang jipak lang lo lasi nilitum pini lapuson asai deng nang kok lo lasi nilitum ke opposition party apot laki nilitum ke nang litum ruling atum nang litum government atum ke claim ke dam ke chok che ke le laki nilitum ke nang jong du nang po nilitum nang pachini du nang po la nang pachini dun pena joy nesi nang li ning thihak ji la nang tum phan ke chok che karbiang long rata phani tum ke paklar ke pachini pena joy nesi nang tum halaso bang phu aphan nang litum ke ther dami ke chok damji puge lake aron re lasini tum EPSLC bangeni tum ki tiada kroine la pen karbiang long rat sitame lake nang litum phan nang kroi kre athema la BJP nang litum BJP sarkar non do bom lo tema sta nang litum BJP sarkar ke momota nang litum remre pin popusi nang litum chema thaloma no nang litum chichini lo ke rempo pusi nang litum lapuson bidi lang no aron repen ke ther ke hap ke chok ke theng akam nang litum ke claim lo ke lasi karbiang long rat nang litum phan nang panung lo pulutang te nang litum koson lo nang litum pini lahai gunda lahai gyms ke claim atum nang litum gyms ke claim atum nang litum chima tha nang litum gyms ke claim atum state level national level long tong nang litum ke compete duni ke claim duni cepate duni phantong nang litum gym ke claim mate okpran meseni phantong ke claim mate nang litum dak karbiang long nang litum la BJP phan pen ka preka party tum phan nang litum ke ther ke happy phantong nang tum dak gyms ke claim lo nang litum physical fitness healthy okpran meseni phan si nang litum claim nang ji nang litum hang song le dun de phulotang te nang litum son ke ther ke hapu bang nang litum ta ing to nang po akai tuliram rong hang nang toy ling nang litum claim ke der nei akai tuliram rong hang pini nang litum nang use lo sita sarkar ka chelar lo EPSLC sarkar jong si council ke bang lo pulutang te nang litum han pilo nang ke claim nei nge nang litum man son thodama nang ther nei son thodam nang ke hap nei la puson ke nilitum ning hang hi la se nilitum EPSLC tu kai ta pu bom lo che ther che habing to nang ji ilitum aron ben si kam claim nang ji la pen aron na teng ben si itum che thanang yi chimum nang yi aron re ben ke ilitum claim nang ni
lasi nilitum pinilang fair pen sitame nilitum labang so message ke first ke nilitum ake hai tuliram rong hang phansi nilitum pachining tung lo lapen lapuson si Karbi Anglong arat do anatum hansi tame labang so message nilitum pilo je jongsi alang litum lapuson ke ther ke Habington telang pulotang te nilitum EPSL si atum chot kali la Karbi Anglong ke thek kere ki ding atum si tame nang litum labang so live wangra nang litum labang so aron repen ke ther ke hab aron ke pivir vek nang po kali pulotang te ilitum akarbi tum si vir deji ilitum vir abrabi EPSL si dum le la ke ki vir choji ki sung choji kali la ke all Karbi Anglong atum lapen labang so le ke ilitum Karbi hitum melong le la ke bongo sena RSS BJP atum si labang so ali ke nang long dun bom lo asi ali latum si longpo lasi halatuman ali pelong le denang ji pulo tangte lake ilitum labang so aron bidila ko impon vek nang po Lagi pukang tung bangge lalo non herjong la ilitum asa ipitel silong ki klema bang pu hukum sing teron alang li pan isi het ada prank for the prank la BJP long kacong dadun atum jeans pusi kacipu alang nitung ronjit kam sa tah mohan tiso tah latum penang ando bangkre po ne penedo alang litung dam pian haladak hukum sing teron han ke ther ke hap ke theng ke chok la pusona sai si klem amrong lo tasi alang litum cipulo haladak ke dam ke nilitum preng ka chang dam si ke dam tu sitami pinyani alang li tum preng ke long neng ji approve thang ta wi hukum sing teron bang alang tum phan hang lo nili jong si nang litum long preng dop lo tang te la so approve nang paklang tanon anta approve nang paklang dek the lasi alang litum tuteli lagi kacobai lasi alang litum bangke ahok per bangke lagi siam tuleram hang sikit toybek pipot ma blo tang te lada ang thek lang dak lo Karbi Anglong Autonomous Council agari sidokok lo lasi nili ki pukang tung bangke lalo Karbi Anglong Autonomous Council ke non ke BJP tung ka pinchong ke la ke theng ki chok ke ther ke hap lapu sona sai lang nu kepa dami phando labang so agari ka pinchong dalam mana Karbi Anglong Autonomous Council agari ka asi majok ta chini la Karbi Anglong Autonomous Council agari ka isi intirjir agari pina asi dake ke thek ding atum ta me chini asi non bang ki gunda tum kachet hap agari gunda tum agari ceman ganda asi lada ka bang alang ithan lapuson Autonomous Council agari gunda group gunda geng asbuson agari pincong der bang lagi alang itu melam klar cipi vek nang ji apen nomor ini bang ke alang itu ki pukang tum bang ke pini alang itu amena amana peng do alang itu munit kaprek jontu kali alang itu munit polo tang te bang ke toiling bang ke thanaling alang tum klem tamar etoma alang ta amana peng do lotang te lapuson ke ther ke hap ke theng ke chok asai bang klem te denang ji tangte alang litung ke non ki las puson ki claim ke alang litung la tangka phan se chini chol asi tangka join ni pen ki rang gilang ta claim pik lang pulotang den ang litung la puson ki phur ki molong ke nang diaun athema pini nali tum phan lang fair constituency pen ake ai sa tuliram rong hang aphan me phi ke kai nang ko ki nitum hok pere ke nang so rawi te boy face ta me alang litung ke dam ta okol la pini non het jong hukum sing teron aphan chot kali lo penang an itu parti asai long ke klem ke dam di thung kono la all Karbi Anglong itu mai meeting long itu tami alang itu BJP tu nang ke attack dum do pik la sila hai an tami itu char silun lo tami alang itu aot celarli aot adur celarli la so pena jok si pinin itu ta ining ki pung ining yang je pena join si alang itu phan la puson tin Karbi Anglong pen chenglok la BJP long ke hoi sar tuliram long hang alang di phan tami mai phikai nang kok asin itu malang itu han labang so gunda ot ke paklen ke padam along bang ke alang itu tam ke bang gilang bang ke intonang po posin itu alang itu han chuning rilo tapi inton po labang so ke ther ke hap ke theng ke chok bang inton po posi alang itu ram nang ta lam ta si pi vek nai posin alang han diman